Ahora aparece una fogata crepitante. Sus llamas no queman, sino que transforman, porque están hechas de esa luz primordial que da forma a los universos. Sostén entre tus manos todo lo que deseas liberar. Puede ser una creencia, un miedo, una memoria o simplemente esa voz que dice no puedo. Con amor, deposítalo en el fuego y observa cómo se convierte en chispas doradas que ascienden al cielo.